Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьоме махкахой, Страсбург бахархой, Дала къобал дойла шун Ӏийданаш, гӀурбанаш, Дала мелехь дуьллуш малхе кхаъ. ТӀаккха тахана вай вовшах кхетта, Страсбург бахархой, Ӏийд даздан. Дала тӀаьхье беркате йойла кхунна, хӀинцачул тӀаьхьа иштта хӀара белхаш, хӀара Ӏийданаш къаьсттина вовшах а детталуш, иштта цхьаьна самукъадоккхуш, даздан дагахь ду вай маьждиган куьйгалхоша, Кавказ ассоциацин куьйгалхоша, тӀаккха вай клуб аьлла. Кхунна хьалхаваьлла лелаш Ахьмад, оха иштта белхаш, Дала мукъ лахь, кху шарахь а иштта вовшах кхетар дина, Дала мукъ лахь, кхидӀа а иштта вовшах детталуш деш, вовшийн марзо луш Ӏийр ду вай, Дала тӀаьхье беркате йойла вай, Дала барт цхьаъ бойла. سكنتم فؤادي ورب العباد، وأنتم منائي وأقصى المراد. فهل تسعدوني بصفو الوداد، وهل تمنحوني شريف المقام؟ فهل تسعدوني بصفو الوداد، وهل تمنحوني شريف المقام؟ سلام، سلام كمسك الختام، عليكم أحبابنا يا كرام. ومن ذكرهم أنسنا في الظلام، ونور لنا بين هذا الأنام. سلام، سلام كمسك الختام، عليكم أحبابنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Тахана вай йоккху Страсбург, Кроненбург олучу меттехь паркехь вовшахкхетта тӀаккха. Вай вовшахкхетар бахьана, иштта вай бусалбанийн Ӏийд долу дела, иштта хӀара Ӏийд бахьана долуш тӀаккха вай нах кхайкхам бина, кху шахьарера, кху гондӀа шахьарера ван лууш верг хьавола аьлла, иштта кхайкхам бина вовшахкхетта вай. Вовшийн йолуш йолу уьйр, гергарло чӀагӀдалийта, иштта и Ӏалашо йолуш вовшахкхетта тӀаккха. Ма-хаъара, бусалба дино, тӀаккха Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга бохуш дерг гергарлонаш хотту. ХӀара ду бусалба нах, цхьа уммат ду, цхьа вежарий бу, тӀаккха цхьа дегӀ санна безаш бу бусалба нах аьлла. Иштта цундела вай юкъаралла цхьаьна тухуш, вовшийн уьйр чӀагӀъеш, вовшийн марзо йицийта, иштта и бахьана долуш. ДӀагулделла ду-кх вай. Дала бусалба нехан барт цхьаъ бойла, Дала вайнехан барт цхьаъ бойла, вай юкъахь йолу хьийкъонаш дӀа а йойла, вовшийн юкъахь марзо, гергарло чӀагӀдойла Дала. Вай тӀекхуьуш долу чкъор Дала ша реза волчу некъа тӀехь, оцу гӀиллакх, оьздангаллица динехь уьш а кхиа бойла. ТӀаккха тӀекхуьуш долу чкъор хӀора къоман а, и тӀекхуьуш берш бу кхане, оцу къоман тӀаьхье, оцу къоман кхане. Цундела и тӀекхуьуш долу чкъор къаьсттина царна тӀе тидам бохуьйту безаш, уьш нийсачу некъа тӀе нисбан безаш, тӀаккха доккха жоьпалла ду баккхийчарна тӀехь. ТӀаккха иштта хӀара санна доккха кепара вовшахкхетарш, хӀара сих-сиха дан а деза вай, аьтто хилча хенахь. ТӀаккха бусалба ши Ӏийд ду вай, хӀара ши Ӏийд хилла цхьаьна кхин а йолчу хенан чохь а сих-сиха гулдалар, цхьаьнакхетар нислуш хилча, иза вайна чӀогӀа пайдехь хир ду. ТӀаккха вай ма-аллара, вовшийн довзар а, юкъахь уьйр, марзо чӀагӀъялар хир ду-кх цунах. ومن ذكره